Hello, sati khan. Etu Mokha Bridge, Wokha aro Chakphang major laga ase. Etu bridge tu kinaka start kuri kena kina uthi jaise, etu first to last ekbar sai dibi morom para. Etu moi aji kali sob ending toh hua nai, hoile bi middle part hoi ase, loha dhali ase. First time te bishi dukh thakise, aji kali etu foundation uthi ja para ekdam olop easy para kam kuri ase. First to last sabi, aro pura complete hoa piche te bi dikhai dibo, hoile bi aji toh start para aji tak kiman kam kurina ase, etu dikhai di ase. Etu bonai thaka etu side toh Chakphang laga side ase, Mon side ase. Etu ekdam niche te foundation bi 2 meter bonai dise jali para. Ephale la toh Mon side ase, aro uthi jai na thaka toh Tuensang side ase, Wokha laga side ase. Etu foundation toh uthise. Aro yate kam kura labour khan ase. Aro etia toh ephale age te jali dikha, etu la opor te uthi jaise. Aro etu jaga pani bishi flood hoina full hoi jaise. Etia toh uthi jaise, ephale la bi pura etia toh olop complete hobole ase, loha dhali ase. Yate kiman jon para sai ase, bishi thanks. Etia complete hobole ase. Etu moina te loha dhala khotom hobo aro full complete toh October, November te hobo koine Tobu side khan ke bi aram para berabo de koine etu bi janai di ase. Thank you.